Le vieux routier des mers, dont chaque ride sur sa face, crie sa haine publique d'avoir crevé toute sa vie, reste là, mort de mort, le bras vissé au bastingage, à regarder le flot filer sur le flanc d'une amie. La journée, je l'ai vu avec un fichier sur sa tête, tirer les câbles aux mains de charge et les poissons de graisse, pour empêcher le sel de les dévorer trop profond, inondés jusqu'aux orteils. Couvert d'épais boudrons. Ce soir, il avait son corps plissé comme une fille, et enfilé pour le cacher une propre chemise. Il s'est assis tout seul, fixant son œil sur l'eau méchante. Les autres matelots plus jeunes, on les entend crier dans un cagibi sur la poupe, et boire et se saouler. Mais lui, le vieux routier, il reste seul dans son bercez-moi, vieux navire allemand à moitié rouillé, dont hier au soir j'ai visité l'effroyable machine hurlant aux explosions de ses six cylindres en ligne. Bercez-moi, vieux navire, et que je dormais, que ça se passe par chaque nuit où j'ai couché, dans ton ventre, bercez-moi, des rêves les plus indignes, et me trouver avec ma queue raidie comme une lime, en train de creuser le sommier pour y éjaculer. Alors, affalé dans les pauvres restants des vieux songes, je resterai mon temps à soupirer, à me morfondre, et là au milieu de la mer, avec le ciel qui brille, de tant d'étoiles au-dessus de ma tête, je ferai ce que tout être humain finit toujours par accomplir, balancer le poids de sa vie avec l'immensité. Ô vous qui vous fiez au vent pour vous risquer en mer, je me jette à genoux devant la force de votre âme. Vous qui sur ces craques en vaisseau de bois fendiez la lame, vous êtes le plus audacieux héros de l'univers. Et quand je pense à ces attentes sans qu'un souffle d'air, jamais ne viennent pour vous libérer, gonfler la voile. Comment triomphiez-vous dans la plus sombre des batailles, celle où on prend le goût de poignarder sa propre chair? C'est que sans doute vous étiez au-dedans de vous-même, déjà pareil à ces déserts où le vent vous promène, ravagé de désastres et le cœur plus que confondu, d'avoir essuyé sur la terre un sanglant anathème qui vous fit préférer le sel de l'âme humaine à l'inhumanité des humains qui vous ont reçus.